Salut à tous, aujourd'hui Angus et Julia Stone pour Big Jet Plane. Capot première case, trois accords principaux qui sont le Do, le La mineur, le Mi mineur, donc pas de barré. On va avoir un petit Sol aussi, comme ça, qui se promène. Et un Fa majeur 7ème et un La 6-4. Des accords très faciles en soi à jouer. Et bah c'est parti. La particularité de cette chanson, ça va être la rythmique toujours étouffée. Pour étouffer les cordes, donc vous utilisez la pomme de la main droite que vous posez sur le chevalet. Moi aussi, pour frotter les cordes, j'utilise, en fait, je colle mon pouce et majeur comme si j'avais mis la tor, en fait. Vous l'utilisez pour le faire avec l'index aussi, comme vous voulez, quoi. C'est un peu comme si pour frotter vraiment que quelques cordes, en fait, parce que ça reste frotter tout. D'ailleurs, je crois que dans la chanson, il frotte surtout les cordes graves. Bien faire attention si vous jouez un Do, par exemple, de pas frotter la corde mi grave, etc. Pour la rythmique, donc ça va faire, en fait, on va faire 8 coups, que des coups vers le bas, toujours. Quasiment, du moins. Donc, pour le premier couplet, ben, je vais vous le faire, ce sera plus simple. Donc, ça fait ceci. On va avoir, en fait, il y a 4 fois, si je dis pas de conneries, c'est ça. Donc 4 fois la séquence Do qu'on joue 8 fois, La mineur qu'on joue 8 fois et Mi mineur qu'on joue 16 fois, que les coups vers le bas, étouffé. Il y a juste à la fin, sur la dernière phrase, du coup, on va faire, au lieu de faire le Mi mineur 16 fois, on le fait 8 fois et on fait un Sol 8 fois, juste avant d'attaquer le refrain. Le refrain, c'est la même rythmique de toute façon. Les mêmes accords aussi d'ailleurs, donc ça fait. Gonna take her for a ride on a big jet plane. Gonna take her for a ride on a big jet plane. Yeah. Yeah. Donc pour ce premier refrain, on fait le Do 8 fois, donc La mineur 8 fois, Mi mineur 16 fois, on fait cette phrase 2 fois, et ensuite pour le, on fait yeah, ça fera un Do, La mineur, Mi mineur, et on le joue qu'une fois sur le premier refrain, parce qu'après la suite on le fera 2 fois, je crois. Donc ensuite on va attaquer, ouais, je sais pas si c'est vraiment le deuxième couplet, de toute façon c'est la même séquence d'accords. Et c'est la même rythmique aussi, donc ça fait. Sauf qu'on va jouer que 2 phrases en fait. Ça fait. Be my lover, ta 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 ta. Et ensuite, après ce deuxième couplet où on joue en fait que deux fois la séquence Do, La mineur, Mi mineur. On va rattaquer le refrain, donc je vous le réexplique pas. La différence, donc on va jouer 4 fois la phrase Gonna take for a ride, ta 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 ta. Ça 4 fois, et par contre cette fois le yeah, je fais trop bien ça. 2 fois on le fait. Et ensuite on attaque le pont, donc ça change un peu quoi. On va avoir un Fa majeur 7ème. J'ai pas regardé, mais je crois que ça se joue comme ça en fait, comme un j'ai vu d'ailleurs. Il faut mettre l'index en case 1 de l'accord de Si, le majeur en case 2 de l'accord de Sol, et annulaire auriculaire sur les cordes, case 3 pardon, des cordes La et Ré. Je crois qu'il faut mettre le pouce aussi, en fait c'est comme un Fa d'ailleurs ça, c'est pas un Fa 7ème, mais bon ça sonne bien. Donc moi je joue comme ça. Gonna hold you, gonna kiss in my arms.
Ouais, ça fait comme ça donc. Donc on joue comme un fauve, ouais. La différence c'est qu'on vous explique. Donc on joue une fois juste en descendant. Du coup je mets pas le pouce moi, donc la corde de mi grave vous la jouez pas quoi. Sinon ça fait un peu faux. Donc oui comme je disais. Un coup vers le bas. Pareil pour un mi mineur, suivi d'un la mineur. Et un A sus 4 qui se fait. Il y a juste à enlever l'index en fait. Voilà, et on fait ça une deuxième fois. Et on refait cette séquence une dernière fois. Fa majeur, c'était. Pareil, c'est le refrain qu'on joue 4 fois la première phrase, 2 fois le yéhé. Vous le faites, moi je joue plus en muté, mais en étouffé, je veux dire. Mais vous faites comme vous voulez, donc. Et voilà, c'est fini. Chanson simple, longue à expliquer en fait. Enfin, pas longue, mais. Si vous avez compris quelque chose, par contre, écrivez-moi, parce que moi je crois que j'ai rien compris à ce que j'ai dit. Mais bon, il suffit d'écouter la musique. Allez, ciao, bye.